hata. Baik, dua. Dousa pakon kuasa ni ampa sipangagou in, sai marhoih do ganupan bani paruntolon in. Sai sondangkon ma holongMi das bai Kalau gini terus kenapa ya? Bapa ni, ase haganup pardousa ipaluah Naibata. Baik, tolu. Sai saksihon ma hataNi bai na laho magou i, patuduhkon ma rosuhNi, ase maluah ganup in. Sai sondangkon ma holongMi das bai hagolapan i, ase haganup pardousa ipaluah Naibata. Ya, pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Puji-pujian pakon tarima kasih ma sombah nami hu lobeiMu Tuhan, halani tongtong diapokan nami Bapa, idop pakon holong ni ateiMu, parramotionMu, janah pangiring-iringMu Tuhan ibani pardalanan goluh nami. Tarlobih Tuhan ibani borngin on, boi hanami Tuhan pajumpah pakon hasoman nami haganupan, ai ma majelis saresort GKPS Cililitan. Tarima kasih Tuhan, domma boi hanami paripar Ham hubani tahun 2022 on, janah sihol ma Tuhan ibani panarongan mamungkah hanami Tuhan, i ma i parsermonan nami sermon gabungan, ibani haganupan hanami majelis sonai homa PHMJ i resort GKPS Cililitan. Tuhan Naibata Bapa nami, domma sirsir hanami ijon Tuhan, sonai homa Bapa Pandita nami, pakon inang penginjil nami. Na sihol hanami Tuhan marlajar manangkasi hataMu Tuhan, na sihol sipadason ni Bapa Pandita pakon inang penginjil nami. Ase Ham ma Tuhan na mangajari hanami, ase boi Tuhan iarusi hanami Tuhan aha na sihol sitangaron nami Tuhan marhitei hataMu na pansing in. Ase marhitei parsermonan on Tuhan, makin dapotan hanami Bapa, makin patoguhkon iman haporsayaon nami, makin tangkas ma Tuhan holongMu i tongah-tongah ni pardalanan ni goluh nami. Sonai homa Tuhan age hasoman nami, na lape boi riap pakon hanami Tuhan, Ham ma tongtong na masu-masu pakon na maramotkon pargoluhan ni sidea. Age pe hanami haganupan ijon Tuhan, mulai mamungkah ro sisalosei holi, Ham ma tongtong Tuhan na manyiapkon haganupan sarana, songon sarana Zoom na ipake hanami Tuhan, padear Ham cuaca Tuhan, ase ulang terganggu ibani parsermonan nami on. Tarpuji ma Ham Bapa, jalo Ham ma tonggo pangindoan nami, marhasoman goran ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ya, tarima kasih ma hubanta haganupan. Ibani borngin on sihol ma pungkahonta parsermonanta. Ai ma humbani ambilan pakon sibasaon tene, dua perikop ibani borngin on, ase ondos ma hubani Bapa Panditanta pakon inang penginjil na mamubahon sermonta ibani borngin on. Tarima kasih ma. Ya, tarima kasih ma hubani Bapak Wakil Ketua Resort. Janah tarima kasih hubanta haganupan Bapa Inang, sihol ma ipungkah hita parsermonanta untuk tahun 2022 on. Janah borngin on ma ipungkah hita, dobkonsi ai holi kembali seperti semula hita naha parsermonanta domu bani program ni kurianta marsada-sada. Janah bani parsermonanta bani borngin on, sihol hita iulgapi homa bani pandiloanta. Nah, jadi bani na mamungkah parsermonanta on, alo, hal na luar biasa, laho ipungkah sermonta on marhitei na mangulgapi paratah-ratahkon pasal pandiloonta, na ipadomu hubani surat ni Nabi Jeremia. Jeremia bindu 1, mamungkah humbani ayat 4 das hubani ayat 10, on ma ambilanta untuk hari Minggu. Ya. Jadi agak marlonggur ijon Bapa Inang. Ya, sonon ma hata ni Naibata. Roh do hata ni Jahowa hubangku mangkatahon, paima hutompa ho ibagas partapaan domma hutanda ho. Memang kembar nih, Kak. Anjaha paima itubuhkon inangmu ho domma hupapansing ho anjaha hupabangkit do ho gabe nabi bani bangsa-bangsa. Dob ai ningku ma, Ham Tuhan Jahowa, seng hubotoh naha marsahap, ai poso ope ahu. Tapi nini Jahowa ma dompak ahu, ulang ihatahon ho poso ope ahu. Atap huja pe ho husuruh maningon laho ho, anjaha atap aha na hutonahkon bam ai do hatahononmu. Ulang ho mabiar i lobei ni sidea, ai ahu do hasomanmu laho paluahkon ho, nini Jahowa. Jadi isurdukkon Jahowa ma tanganni anjaha ijamah ma pamanganni, nini Jahowa ma dompak ahu. Tonggor ma domma hunahkon hatangku hu bagas pamanganmu. Tonggor ma, hupabangkit do ho sadari on mardiateihon bangsa-bangsa ampa harajaon-harajaon, laho mangumpat ampa manreongkon, laho parsedahon ampa mangagohon, laho padearhon ampa manuan. Ai ma teksta. Ya, biar Bapa Inang ase irik-irik hita pambuka diskusita bani panorang on. Domu bani topik mingguanta, topik mingguanta ari minggu on ai ma idilo laho mangkaholongi. Parlobeini, Nabi Jeremia ai ma anak ni malim Hilkia na hun huta Anatot, na mangidangi bani taon 626 sampai 587 sebelum Masehi, sanggah Raja Josia, Joahas, Joyakin, Joyakim pakon Sedekia gabe raja Jehuda. Bani panorang ai, harajaon Assur, Masir pakon Babel domma gabe harajaon na banggal, janah sihol pabolakkon harajaonni use marhite na sihol manrajai Jehuda. Bani sisi na legan, Jehuda panorang ai berada di titik terendah pasal moral, sipambobai, ugama ampa pargoluhon sosial. Uhum lang mardalan ibagas na sintong, na masombuh i odoh-odoh pakon na legan. Ibagas situasi bangsa na sonai ai ma Naibata mandilo Nabi Jeremia gabe nabi laho padaskon singat-singat hubani bangsa ai. Balos ni Nabi Jeremia bani pandiloon ai, ai ma na gabe isi ambilanta on. Hatorangan, ipungkah do teksta on marhite hata, roh do hata ni Jahowa. Ai ma laho manlegitimasi hata on sedo na roh hun jolma, atap hun penguasa na marhagogohon panorang ai, tapi roh humbani Naibata sitompa langit pakon tanoh on. Laho manobut bahasa pandiloon on ai ma pandiloon ilahi atau panggilan surgawi, laho mambere penugasan ampa penegasan bani horja, pangidangion ampa pandiloon ai sandiri na hubani si Jeremia. Jadi adong penugasan dan penegasan. Hata ni Naibata ai ipungkah homa marhite hata, domma hutanda ho. Hata hutanda bani bahasa Ibrani dos do ai pakon hata mamilih atau mengasihi. Mararti do ai bahasa Naibata domma dokah mamilih ampa mangkaholongi si Jeremia. Sonai age hata hupapansing bahasa Ibrani kados artini ipapulih. Mararti do ai bahasa Nabi Jeremia domma dokah itotapkon janah ipapulih laho padaskon hata ni Naibata. Horja ni sahalak nabi ai ma manjalo janah padaskon hata ni Naibata hubani halak na legan na gabe tujuan ni hata ai. Bani teksta on lang pala sai tangkas ipatugah hubanta marumur sadiha si Jeremia ipabangkit Naibata. Na ipakei hata ai ma poso ope. Isobut ai bani bahasa Ibrani ai na'ar, artini danak ope. Anggo ibahen hita ukuran ni umur ni sada halak nabi bani tradisi Lewi, ai ma siotikan marumur 20 tahun. Pakon hasomalan bani halak Israel, sahalak garama boi marhajabuan ai ma marumur 18 atau 19 tahun. Jadi hun na i atas in boi simpulhon hita bahasa umur ni si Jeremia menurut tradisi ai lape das 20 tahun. Ai do mambahen na sai luar hatani, Ham Tuhan Jahowa, seng huboto naha marsahap, ai poso ope ahu. Nah, dong ikutik hanami ijin umpasa ni halak Batak kan. Ramba na poso na so tubuan lata, halak na poso na so boto hata. Kira-kira sonai ma gambaran ni Nabi Jeremia bani panorang ai. Age pe domma ipatugah si Jeremia na ibagas uhurni bahasa na poso ope ia, tapi totap do Jahowa bani haputusanni. Nini Jahowa, ulang hatahon poso ope ahu. Atap huja pe ho husuruh maningon laho ho. Hata maningon patuduhkon indikasi na intensif ampa na mendesak. Lang adong tawar-manawar, lang guro-guro, tapi urgent. Bani Jahowa, horja na sihol iampeihon ai lang tergantung umur, tapi lobih hubani ketaatan bani horja na iondoskon ai. Anggo pahara kemampuan do, dalam tanda kutip, nini Jahowa, ulang ho mabiar i lobei ni sidea. ai Ahu do hasomanmu laho paluahkon ho. Bahkan kemampuanta sandiri pe lang mararti i lobei-lobei ni Naibata marimbang jaminan na dob ipadasni hubani Jeremia, janah bagah-bagah on ma mambahen mangasup si Jeremia mangkorjahon pandiloon ai. Ase lang dong be alasan bani si Jeremia lang mangkobaskon pandiloon ai, halani domma ipatoguh uhurni ase ulang mabiar. Tindakan ni Naibata na parlobei hubani si Jeremia, ai ma pamagouhon uhur biar humbagas dirini, ase gabe orang merdeka ia janah boi hobas mandalankon pandiloon ai. Ai boi do uhur biar on merampas semangat ampa energi ni jolma. Tongon lang tarida secara fisik, tapi monggop ibagas uhur ni jolma. Ujungni boi mambahen lumpuh aksi pakon misinta. Lang marosuh Naibata masa sisonai ai banta. Ai do ase ibere jaminan pangkasomanion bani si Jeremia, age banta juak-juak ni Naibata sonari. Aha do na gabe job description ni si Jeremia? Ipabangkit Naibata do si Jeremia laho padaskon hatani na marisihon mangumpat ampa manreongkon, parsedahon ampa mangagohon, padearhon ampa manuan. Tongon anggo ididah hita haopatsi hata na sihol ipadasni si Jeremia, mangumpat, manreongkon, parsedahon ampa mangagohon, ai ma patuduhkon uhuman na sihol bahenon ni Naibata bani bangsa Israel. Tapi irik do homa dua hata na legan na sihol ipadas Jeremia, ai ma padearhon ampa manuan. Susunan jobdesk on ai ma ibuat humbani istilah parjuma. Janah sonai ma bangsa ai na igambarhon songon juma na dob tarulang, ase ipadear si Jeremia laho mambahen pembaharuan. Humbani jobdesk pelayanan ni si Jeremia on, taridah bahasa age sonaha pe gajak ni ringis ni Naibata hubani bangsa ai, totap do holong ni uhurni bani bangsa ai. Marpangulaki do uhurni mangidah bangsa ai, totap do banggalan holong ni Naibata marimbang ringisni. Tujuan ni ganupan ai, ai ma laho padearhon ampa mambere haluahon bani bangsa ai ampa ganup halak na porsaya. Renungan, pandiloon na dong banta on murni otoritas ni Naibata do ai. Lang halani dirinta na patut idilo Naibata, tapi Naibata do na mambahen hita gabe patut bani na mandalankon tohonan on. Tongon ra do buei sidalian mambahen sundat hita mangkorjahon horja pangidangion on. Tapi sapala na dob ondos banta juma ni Naibata on, domma ibere hubanta be na gabe jobdeskta songon na bani si Jeremia. Ai ra do tarlalap hita bani rutinitas seremonial tumang, gabe lupa hita mewarnai perubahan na maningon bahenonta i kurianta bei. Halani lang, nami, halani lang na songon jangin aha na masa i tongah-tongah ni pargoluhonta nuan on. Ase maningon ma ihorjahon hita ai ibagas holong na humbani Tuhan, halani tardilo do hita ganupan laho mangidangi, marsaksi ampa marsadaon, na irahut ibagas holong na humbani Tuhan. Amen. Ai ma pambuka diskusinta, ase ondos ma hubani inang penginjilta. Ya, tarima kasih ma sibasaon banta ari Minggu on, ai ma humbani 1 Korintus bindu 13, ipungkah humbani ayat 1 das hubani ayat 3. Ibasahon hanami. Porini pe husahapkon sagala sahap ni jolma ampa malekat pe, anggo seng adong holong bangku, songon ogung na marolol do ahu, atap giring-giring na mardiring. Porini pe adong bangku sibere-bere panjahaion, anjaha hubotoh haganup rusia ampa haganup habotohon, anjaha porini pe parhaporsayaon na botul ahu, gabe tarpaosor ahu dolok, anggo seng adong holong bangku na lang do ahu. Anjaha porini pe hulayak-layakkon haganup artangku, anjaha huondoskon badanku ase itutung, anggo seng adong haholongan bangku, sabonar na so marguna do ai bangku. Ya, ai ni. Ya. Basahon hanami pengantar banta. 1 Korintus 13 on ai ma bagian pengajaran ni apostel Paulus hubani kuria Korintus. pasal holong. Hun segi penelitian sastra, seng dong uraian na lebih jenges penjelasan pasal holong marimbang perikop on. Ai do ase somal bagian on igoran doding pasal holong atap Kidung Kasih. Porlu ni penjelasan pasal topik on ra boi do talar humbani piga-piga aspek. Aspek konteks latar belakang ni kota Korintus, ai ma na terkenal sebagai kota besar, janah pusat perdagangan. Sebagai kota perdagangan, prinsip ekonomi songon na somal ai ma na porlu maruntung. Sangat melekat do humbani paruhuran ni jolma, age hubani paruhuran ni pagori ni kuria ijai. Boi do halani aspek on hasadaon lambin borgoh. Adong gejala parbolah-bolahan na terjadi i tongah-tongah ni kuria ai. Ujung ni kelompok na sada paetekkon kelompok na legan. Dob ai boi do homa halani aspek biak-biak ni hajolmaon na sangat menonjol bani panorang ai, ai ma parsalisihan, kesombongan, subil, amarah, ampa egois. Bahkan boi ope aspek na legan na idah hita, tapi humbani aspek in ra boi ma mangurupi hita laho mangidah hinaporlu ni pangajarion ni apostel ai pasal holong. Holong na isobut ijon ai ma holong sorgawi. Holong na totap talar age bani kondisi na golap, usih songon holong ni Tuhan hubani kuria Korintus, hinan golap do sidea. Aha na iajarhon ni Paulus, ai ma musuh hinan do ia, hape seng ipaturut Tuhan. Tapi idilo gabe juak-juak na maharga i lobeini. Ase kehadiran ni apostel patorsahon kuria ai, ai ma wujud holong ni Tuhan, totap mangkargahon hadearon. Kesadaran na sonin maningon do totap bergema i tongah-tongah ni gereja. Gereja ai ma sarana pardearan na dob pinilih ni Tuhan, termasuk age bani kondisi na lang dear. Ya. Konteks ni ambilan on ai ma pangajarion ase lambin talar pangarusion ronsi pandalankonon ni sidea pasal holong selaku pengikut Kristus. Terlepas humbani aspek na adong isobut i atas in, ijon talar ma bahasa goluh partonduyon ai torus do mengalami proses ibagas goluh on. Harapan ai ma proses perkembangan seng menurun. Hata parlobei bani surat on talar do ipatugah malas ni uhur ni apostel ai mangidah pertumbuhan ni haporsayaon ni sidea. Bayak do sidea ibagas Tuhan, ibagas hata ampa ibagas pangarusion. Bagei do sibere-bere ni Naibata na dob ondos bani sidea. Ase tujuan ni surat on jelas ai ma ase lambin magodang sidea ibagas haporsayaon. Seng dob pitah halani kasus tertentu songon na isobut i atas in. Gereja mangambilankon holong seng dob pitah halani krisis holong, tapi laho pabagaskon arti ni holong ai do. Adong opat hal na gati iparayak janah sitonggohononta bani goluh partonduyon, sonai age bani goluh siganup ari. Ai ma pentar marsahap. Anggo boi songon orator janah ahli bahasa homa. Na paduahon boi mangidah atap mambaca aha na sihol masa. Gabe hita sonari on marhite alat-alat modern memang lambin tertolong do laho mandalankon ai. Na patoluhon parhaporsayaon na toguh. Boi isobut bani teksta on age pe boi mangosor dolok. Na paopatkon dermawan, berani berkorban, termasuk mambere hosah. Humbani haganupan in tegas ipaingat apostel Paulus, sibanggalan humbani haganupan ai, ai ma holong. Tanpa holong seng dong artini ai, janah lang marguna ai. Usih songon ogung na marolol hansa. Tongkin tartangar, tapi seng be, anggo taridah janah lambin dokahni lambin bois. Holong ai ma sada karakter na maningon talar i tongah-tongah ni gereja sepanjang masa. Sepanjang masa artini i tongah-tongah ni perkembangan jumlah atap pe model ibadah. Naha do hataridahan ni holong ai? Bani tuntutan perkembangan ni sumber daya manusia, ai ma bani buei bidang ilmu, sonaha do homa perkembangan ni holong ai? I tongah-tongah ni kekerasan ampa bencana na terus-menerus terjadi, tontu holong ma na gabe pertolongan pertama dan yang terutama. Adong kesulitan laho mangarusi holong ai, halani hata holong domma akrab humbani jolma. Apakah holong halani keluarga na isobut filia, halani hasoman storge, atap halani na marsihaholongan lawan jenis eros? Holong na imaksudkon ijon ai ma holong na humbani Tuhan, isobut ai agape. Holong na roh janah maniru holong ni Naibata ibagas Yesus. Misi pelayananni pitah sada do, ai ma haganup jolma in mangkagoluhkon holong agape. Age pe jolma in kadang rosuhan magou atap matei. Memang rela berkorban, apalagi mambere hosah. Ra do mintor tarpikir hita bahasa ai ma humbani buah ni holong. Hape, boi do ai humbani buah ni kesombongan atap kekerasan hati. Buei do sikap ampa pangabak na idaftarhon apostel ai na gabe buah ni holong, ragam ni karakter. Sikap ai boi do ibagi hubani dua bagian. Parlobei, holong na boi membangun karakter pribadi. Ai ma sabar, seng urah marah. Na paduahon, holong na boi membangun kebersamaan. Lang marsubil, lang mangunsagahkon gogoh, seng egois, tapi hormat. Humbani pembagian in talar ma holong agape ai, buenan mamikirhon hadearon ampa kebaikan untuk kebersamaan hubani hasoman na legan. Pangujung ni, laho patalarhon hida porlu ni holong ai, ipaingat do bahasa goluh ampa haganup habotohon, sonai age hagogohonta, na laho salpu do ai. Tapi tegas ipatugah bahasa holong ai ma sada hal na totap, seng marnasalpu. I dunia on gati do holong ai iukur bani habotohon pakon bani kemampuan. Habotohon ampa kemampuan ai ma na isobut homa ragam-ragam ni talenta. Anggo na i tanoh on na laho salpu do ganup, tapi maningon sada kepastian do banta bahasa haporsayaon, pangarapan ampa holong ai ma na totap. Janah humbani na totap ai maningon talar banta bahasa holong ai ma sibanggalan. Tontu haganup do hita marayak sibanggalan, anggo sonai parayak hita ma holong. Topik mingguanta paingatkon hita, idilo laho mangkaholongi, atap ija pe hita pakon sonaha pe kondisinta. Kasih, nini sada halak na pentar, terlihat ketika kita berbicara dengan bawahan, bukan ketika kita berbicara dengan atasan. Ya, ai ma pamungkah. Tarima kasih ma. Ya. Ya, tarima kasih ma hubani Bapak Pandita, sonai homa inang penginjil Ertina boru Saragih. Domma ipadas hubanta dua perikop ibani minggu on untuk ambilan ibani minggu pakon sibasaon tene. Humbani ambilan Jeremia 1 ayat 4 das hubani 10, sonai homa hubani sibasaon 1 Korintus 13 ayat 1 das hubani ayat 3. Nangkin ai domma ipajolas topik ni mingguanta, ai ma idilo laho mangkaholongi. Jadi au sandiri mangidah songon na mantap ma halani awal ni parsermonanta, ibani mamungkah hita marsermon ibani tahun 2022 on, anggo ipardiatei hita nangkanai humbani Jeremia tene, itandai janah idilo untuk melayani, halani on langsung berhubungan don kerak don hubanta sebagai majelis, na haru tongon sebagai majelis hita, apakah kita terasa dipanggil atau itandai hita do na mandilo hita. Jadi harap uhur nami, harap uhurta, mungkin boi do hita holi bahat mambere masukan, bahat mambere sharing. Sonai homa humbani perikopta sibasaon, ijai tangkas nangkanai, ai pe homa langsung do berhubungan hubani pargoluhanta jolma bani panorang on. Kecerdasan, kepintaran, habayakon, pakon haganupan na dong banta, anggo lang ibagas holong ni bani Tuhan, lang adong artini ai. Jadi memang boi do homa on diparbincangkon hita naha ma tongon haganupan na dong banta tene. Jangan menjadi kesombongan ya. Jadi baik hita holi dua sesi. Nah, sesi na parlobei pakon sesi na paduahon. Jadi asa ibere hanami panorang, ise ma hita na sihol manungkun, sharing, berbagi ibani sesi na parlobei on. Silakan. Sebutkan nama, dari jemaat mana. Shalom tulang, tulang Wapeng. Selamat tahun baru. Tua Dewi Sumbayak. Baru. Selamat tahun baru. Selamat marsermon. Ya, baik. Iya. Langsung tulang. Ya, bikinlah dulu namanya, Sintua Ratna Dewi. Sumbayak. Ratna Dewi Sumbayak. Ya, rekam. Boleh mangihut na legan. Oke. Terima kasih, tulang Wapeng. Salom banta ganupan, hubani Bapak Pendeta Resort, pakon Inang Penginjil. Selamat tahun baru. Ya, puji Tuhan, boi hita masuk bani tahun 2022, persermon perdana. Semoga Tuhan memberkati satu tahun layur sehat-sehat hita. Boi use manutup tahun 2022. Terima kasih hubani nasiam, Pendeta Resort pakon Inang na domma mambere hatorangan. Jadi sebenarnya anggo ambilan sibasaon domma gatihon. Tapi anggo Alkitab, ada sesuatu yang baru yang tetap akan ditanyakan. Walaupun sudah sering, tapi tetap akan ada tetap yang akan ditanyakan. Semakin merefresh hanami ma, terutama majelis. Jadi tanggapanku na boi hupatugah parlobei nokkan hubani Inang PW, suatu luar yang biasa, kasih terlihat ketika kita berbicara dengan bawahan, bukan dengan atasan. Jadi bagaimana kedekatan kita dengan bawahan. Jadi teringat lagi kita bagaimana Yesus datang dari kerajaannya menjadi manusia miskin. Jadi memang tongon do ai, Tuhan Yesus domma mencontohkan holong ai parlobei banta. Bagaimana dengan kita? Lalu untuk kasih ini bagaimana disebutkan memang ya luar biasa, bagaimana kasih, sabar dan lemah lembut. Jadi huhubungkan ma on nang bani ambilan. Ambilan on kan pasal pelayanan lah secara boi do langsung dan tak langsung. Dong do ijon ikatahon bahwa Jeremia tugasnya, job desknya mencabut, merobohkan, membinasakan, meruntuhkan, untuk membangun dan menanam. Jadi anggo hubungkan hon bani holong, terkadang on ma ihadapi hanami, terutama pengurus sektor. Holong do diri terkadang mangkatahon paingatkon, paingatkon. Tetapi memang ada kata-kata mencabut, mungkin sakit hati mereka. Mencabut, mungkin sampai mereka roboh, mungkin merasa kita kok bolak-balik saya diingetin gitu ya. Tetapi kembali lagi ada sesuatu yang membuat mereka bisa tersakiti dengan kata-kata holong kita tadi. Kalau kita paingatkon. Tapi anggo lang ipaingatkon, seolah-olah kita menerima kondisi yang seperti tadi itu. Jadi pertanyaanku, sonaha do hita boi melakukan holong tanpa mereka merasa bahwa mereka itu sedang dicabut, dirobohkan untuk membangun mereka. Jadi on ma na boi sada sukun-sukunhu mengawali pelayanan lah ya, pelayanan anggo hanami misalnya di tingkat sektor lah. Jadi ase hasoman ai lang merasa ia icabut, lang merasa ia irobohkan, lang merasa ia binasa, tapi untuk membangun dan menanamnya. Sonaha ma kata-kata holong, sonaha ma kata, aha ma sidearan. Ai ma na boi aha ni hupatarik hubani pelayanan nongkan ai. Baru ada juga yang bagus, yang bisa kita ingat kembali, ada kata-kata bahwa kita itu kados, ipapulik, songon hatorangan ni Bapak Pendeta ai, ipapulik dari sejak lahir. Berarti begitu luar biasanya kita, pelayan-pelayan Tuhan ini, kita itu sudah diisolasi istilah sekarang untuk kita dipersiapkan dalam pelayanan. Tapi secara pribadi, merasakah kita ipapulik awalni untuk bisa menjadi pelayan? Ai do renungan hubakku secara pribadi. Merasakah aku ipapulik sudah Tuhan, sudah persiapkan, sudah dipisahkan Tuhan? Tuhan memisahkan kami untuk menjadi pelayannya, untuk dipersiapkan ai. Jadi ai ma na boi hubagi, baru sada on, ketika kita takut memang seperti Jeremia, ada perasaan memang yang dirampok, semangat kita jadi patah dan tidak bisa melangkah. Ini mau juga terjadi. Ketika kita takut untuk melakukan sesuatu yang rasa kita tidak mampu, ada perasaan hati kita dirampok, ada perasaan kita tidak bisa merdeka melakukan pekerjaan pelayanan itu. Jadi sonaha ma on boi mengatasi on? Ase boi hita merasa bahwa memang Tuhan sudah papulik kita untuk bangkit lagi dalam pelayanan. Ai ma na boi hubagi pakon sukun-sukunhu. Terima kasih ma hubani nasiam. Ya. Ya, terima kasih hubani Sintua Ratna Dewi Sumbayak. Sebelum hu pandita, ise hita sai ulakkon? Anggo boi dua halak nari. Na hadir hita 97 halak haganupan. Hum Cibubur pulang. Han, ise Cibubur? Tua Dokter Joserlin Saragi. Oh, Sintua Saragi tene. Dokter, Pak, dokter. Dokter. Ya. Joserlin Saragi. Oke. Rekam, Pak. Ya, terima kasih. Terdengar do? Terdengar, ya. Terdengar. Ya, terima kasih. Selamat tahun baru buat teman-teman anggota Majelis GKPS Cililitan. Saya awali dengan falsafah Paulus yang tertulis dalam 2 Korintus 10 ayat 3. Katanya, "Memang kami masih hidup di dunia, tetapi kami tidak berjuang secara duniawi." Saya rasa falsafah ini perlu kita adopsi sebagai anggota-anggota majelis yang mempunyai tohonan dan mempunyai tanggung jawab walaupun sudah pensiun. Khusus mengenai ambilan sibasaon, kita juga melalui sermon ini ciptakan satu kata yang membuat kita gampang mengingatnya. Saya ajukan adanya segitiga KHI. Di sana, dalam 1 Korintus 13 ayat 13, bahwa segitiga KHI, K adalah kasih, H adalah pengharapan atau harapan, I adalah iman. Ketiga-tiganya harus melekat selalu di hati kita para prajurit Tuhan. Makna kasih, kalau kita urai baca semua hampir lebih dari 13. Ada ini, ada itu, ada ini, ada itu, ada itu. Nah, saya rasa tidak perlu kita diulang lagi. Yang penting di dalam pelaksanaannya bagaimana kita melaksanakan. Di dalam kehidupan sehari-hari ada beberapa non kasih yang tidak kasih itu yang sering bersinggungan dengan hukum. Hati-hati kita warga GKPS. Mudah-mudahan belum sampai kepada kita. Yang pertama adalah sikap cemburu. Kedua, sikap pemarah. Ketiga, suka menyimpan kesalahan orang lain. Dan keempat, tidak sabaran. Nah, mungkin keempat poin ini bagi kita majelis, mulai tahun ini sering-sering diperhatikan. Supaya ini bisa menjadi menjauh dari hati kita. Dan terakhir, untuk ini bagaimana caranya? Kita melakukan berkacalah. Bercerminlah. Tapi cerminnya harus cermin datar. Supaya jelas apa yang kita lihat tentang kita sebelum kita melihat apa yang ada sama orang lain. Yang kedua, ambilan. Ambilan ini jelas dialog interaktif antara Allah dengan Jeremia. Jeremia diberitahu Allah tentang curriculum vitae-nya, tentang statusnya, bahwa dia sudah dipilih sebelum dia lahir. Luar biasa. Jangan-jangan tidak ada seperti begini kecuali Tuhan Yesus. Dan dia perintahkan. Apa yang dia perintahkan? Kamu sudah kuangkat, kupercayai, lakukan, jangan takut, kamu pasti berhasil. Walaupun diingatkan juga dia, di dalam pelaksanaan tugasmu ada tantangan. Bagi kita, setiap prajurit Tuhan, pasti perintah ini ada dan selalu ada tantangan. Jadi saya usulkan supaya kita seperti prajurit. Ya, sikap prajurit yang patuh, yang siap melakukan perintah Allah, kita tanamkan di awal tahun 2002 untuk semua majelis. Nah, apa yang kita kerjakan? Jadi ada Ibu Dewi mengatakan, bagaimana ini caranya merobohkan? Bagaimana sih caranya meruntuhkan? Jangan-jangan ini salah persepsi. Ah, begitu rubuhkon ini, rubuhkon mana? Saya rasa kita pakai bahasa yang lebih halus, yaitu kata rehabilitasi, perbaikan. Sehingga dengan kata-kata rehabilitasi, maka kata-kata runtuhkan, hancurkan akan kita artikan tidak koma, tidak titik, tapi ada komanya, itu bangunlah. Dengan bahasa sehari-hari, ini katanya rehabilitasi. Tugasta do manrehabilitasi dirita sandiri, tugasta do manrehabilitasi hasoman-hasomanta, sesama keluarga dan sesama majelis. Terima kasih. Selamat malam. Ya, terima kasih ma hubani Pak Saragi na dob mambere tambahan pakon sharing hubanta. Kita adong ope, silakan. Terima kasih hubani pemerintah. Hita na hadir 103, maki bahaton. Lang boi be na idah be, au lang huidah pade, au lang tolu halak na boi huidah. Anjon. 103 halak. Ya, lang adong be. Ya, sebelum hu pandita tene, au adong sihol manungkun pemerintah humbani ambilan. Humbani Jeremia ai, mungkin suku-suku non agak aha do on, tapi na hatahononku. Ibani Jeremia kan ihatahon Jeremia, domma ihatahon Tuhan. Ibani ayat 4 ai kan, roh do hata ni Jahowa hubangku. Suku-suku nami, si Jeremia on pakon apakah hata ni Tuhan ai hubana, menuduh bana melalui orang lain atau melalui para nabi atau melalui apostel, atap naha do, apa langsung do bana marsahap bani Tuhan ibani panorang ai. Anggo ibadah kita kan, anggo bani Perjanjian Lama kan, sebelum Tuhan Yesus lahir kan, fisik ni Tuhan kan bisa melalui api, bisa melalui angin, bisa melalui macam-macam do. Nah, jadi naha do berkomunikasi sidea, apakah melalui humbani apostel do atau melalui langsung do? Ase sonai tor boi pajumpahi dia pakon si Jeremia itu ne. Jadi mungkin halani memang langsung do Tuhan ai tanda bana, jadi mungkin dia pun sedangkan itu masih ada keraguan. Domma Tuhan marsahap langsung bana. Lang adong do putik keraguan bani si Jeremia ai, malah menolak. Pasal dope au nini. Sokko ma suku-suku nami, apakah memang lang tanda dope tangkas itandai Jeremia ai Tuhan ai, yang na marsahap ai Tuhan hubani, yang pencipta langit dan bumi. Nah, mungkin adong do homa hubani aha ni ai hubanta, hubani anggo ibani hita kan sonari majelis, ya, yang nama baru kita kan atau manabison hita kan mangondoshon tugas ai kan melalui pendeta, itulah yang kita yakini suruhan Tuhan. Jadi mungkin sedangkan anggo Jeremia ai pe, udah langsung Tuhan yang berbicara dengan dia atau marsahap, masih ada keraguan pada dirinya. Jadi mungkin ibanta mungkin ibani panorangon bahat do homa pelayan-pelayan, mungkin adong do ibani pelayanan peragu-ragu, mungkin apakah Masih ada juga keraguan yang menyuruh pendeta itu menahbiskan majelis. Lang songon na haporsayaku angge. Sonai ma nangkanai mangaitkan hubani sungkun-sungkun Ratna Dewi nangkanai. Kadang-kadang memang ada ketakutan, rasa ketakutan dalam melayani ini. Nah, hartongan ai ase boi hita lang mabiar ibani pelayanan on ni, menjalankan pelayanan ibani anggur ni Tuhan. Ya, ai ma bannami, ase ondos ma hubani Pendeta pakon inang penginjil. Ya, ondos bani inang penginjilta parlobei. Iya, au parlobei. Terima kasih ma tolu halak na menanggapi domu hubani termin na parlobei bani parsermonanta sadari on, anjaha malas uhur bani sumbangsih pandapot nongkan na dob ipadas nasiam laho manambah pangarusionta, pambotohta domu hubani teks ni sibasaon. Na sonari sihol ibalosi hanami domu hubani sukun-sukun ni inang Sintua Ratna Dewi, Ketua Sektor 1 GKPS Cililitan. Ya. Naha do mandalankon holong ase ulang adong na merasa, tanda kutip, sakit hati, terluka. Halani selaku parhorja ni kuria hita, ketua sektor ni nongkan, gati do naidah hal-hal yang tidak baik. Ada yang perlu dibaharui, direnovasi. Tapi halani mabiar diri, anggo isobut ai, gabe terluka. Anjaha boi holi menambah hal yang tidak baik hubani halak na legan. Iya. Hita ganupan, karena kita berbicara tentang holong, adong sada ungkapan ni kata bijak sonon. Kasih tahu tentang kegagalan. Tapi kasih tidak berhenti dalam kegagalan. Jadi, anggo domu hubani sukun-sukun nongkan ai bermakna botul ma kata-kata bijak on. Paboa na mandalankon holong lang pasti, lang haganupan hape iharosuhkon halak. Adong do ai na gagal. Adong do ai na tertulak. Adong do na memang tertunda. Tapi halak na totap maronjolan bani holong, dia tidak takut dalam kegagalan. Anjaha lang marsaran bani kegagalan ai. Halani anggo domma ibotoh ai gagal ai, holi payah ma ai, lang saut be ai anggo sonai hubaen, lang saut be, lang sapardalanan be hanami ai, lang sauyun be holi hanami ai. Hasilni boi do tongon soh, tidak berbuat, lang mambaen holong. Ya. Tapi ibagas halak na marholong, na dob manjalo holong na humbani Tuhan, bukan memikirkan bagaimana kalau gagal, tapi ternyata memikirkan bagaimana supaya orang lain juga bisa merasakan bahwa holong na ipadas hita ai, ai ma holong na humbani Tuhan. Jadi, kata kunci ijai, jangan takut untuk melakukan holong, sadokah holongta ai maronjolan hubani holong na humbani Tuhan. Halani sobut hanami nongkan bani hatorangan, adong do homa holong ai berpura-pura. Songon na taridah ma tongon ia na mambotoh bahat. Misalni kan, songon na taridah ma ia homa na mampu marsibere-bere, hape ase boi do harosuh ni uhurni maningon saut bani halak na legan. Ai pe holong do tong isobut halak ai, tapi lang ai ukuran ni holong na maksudkon bani teksta on. Iya. Hosana, mantap. Iya. Jadi, marhitehon ni ai nini uhurhu, domu hubani bona ni taun on, pakon domu hubani tugas panggilanta na ihubungkon age nongkan ai homa hubani Jeremia, sada hal na pasti, idilo do hita laho mangkaholongi. Hita ma mangidah holong na humbani Tuhan do na ibanta on, holong na humbani Tuhan do dasarta atap lang. Jadi, boi ma idah hita dirinta sendiri, anggo bercermin hita hubani hata ni Naibata, dob ididah hita dirinta, ididah hita ma homa halak na legan, halani hagogohon na humbani Tuhan in marianan banta. Iya, ai ma ni uhurhu, terima kasih. Ya, hamba nambahi otik naman pasal piga-piga na marpardomuan hubani si Jeremia. Na pasti memang holong ai tidak hanya sekedar bicara tentang memeluk, mencium, cipika-cipiki, mangelek, manganju, lang. Ternyata dimensi holong ai pe boi do ipataridahkon ai dalam bentuk lain, bahkan dengan pukulan, bahkan dengan hardikan sekalipun. Jadi tidak semata-mata bahwa anggo domma holong ai tidak bisa dimarahi, tidak bisa dipukul, tidak bisa, anggo ibaen hita bahasa ni Jeremia, iumpat, irobohkon. Hassi pe yang iperhalus dokter Jaser nongkan untuk direhabilitasi. Nah, anggo memang benar-benar songon bangsa Israel panorang ijia tarulang, ai ma kondisi ni bangsa ai. Sesuatu na memang kehidupan na jangin tumang. Anggo ididah hita ma adong songon situasi tonga-tonga ni kuriata, apakah kita diam? Apakah kita tidak bisa memberikan pembaharuan ijai, mereformasi ijai ketika adong sesuatu yang salah? Songon na bani bangsa Israel ijia. Baik pemimpin mereka, domma malembang. Baik parugamaon sidea sudah terjadi sinkretisme. Baik uhum, domma mardalan lang ibagas keadilan be. Artini pargoluhon ni sidea benar-benar pargoluhon yang jauh dari Tuhan. Nah, anggo situasi na sonon, naha do hita, pilihan na ija do ibuat hita? Tetap kita mengasihi, tapi kasih yang bagaimana yang harus kita tunjukkan i tongah-tongah ni situasi kondisi anggo sonai ma ijumpahkon hita. Nah, jadi hanami sihol masuk hubani bahwa kasih itu tidak semata-mata hanya memeluk, mencium, mengelus dan segala macam, tapi juga terkadang kasih itu bisa kita tunjukkan, kita nyatakan dalam bentuk lain. Tapi sugari marah pe hita, sugari menghardik pe hita, tetap bungkusnya adalah holong agape na humbani Tuhan, tidak ada yang lain. Nah, halani bani Hesekiel 33 ai paingat do hita kan, Hesekiel 29 ai paingat do hita kan, anggo lang ipaingat hita, aha do nini, humbam do tungguonku daroh ni sidea ai. Jadi kita bertanggung jawab gabe penjaga-penjaga hubani halak na legan, penjaga jiwa. Anggo domma ipaingat hita, lang ra sidea, kita terbebas. Dong hubani aha nini kitab Hesekiel. Tapi anggo lang ipaingat hita, ibotoh hita sonai, ada yang salah, adong na lepak, tapi lang ipaingat hita, humbam do tungguonku darohni. Wah, kan luar biasa do ai. Ngeri do ai. Sehingga kewajibanta hape untuk paingatkon, paingatkon, pakon paingatkon ibagas holong. Ai ma na parlobei, na paduahon dong bani ketua sektor nongkan, ya. Jadi sebagai orang-orang yang sudah dikhususkan, orang-orang yang sudah ipapulik. Naha do hita ase tongon-tongon boi memahami kembali, bahkan menyadari tentang pandiloonta on. Nah, menyadari, jangan beralasan, jangan pernah takut. Halani aha, ibere Tuhan do jaminan hubanta untuk tidak takut mandalankon horja on. Halani aha, bani ayat 9 ihatahon ma bahwa Tuhan siap menambal kekurangan kita. Nah, jadi isurdukkon Naibata ma tanganni. Siap menambal kekurangan kita. Tuhan tidak memandang kualifikasi bani panorang teksta on. Idah hita bani Jeremia. Kualifikasi nomor sekian. Tapi ra lobei. Ra lobei. Nah, nami hita homa bani na mandalankon age pandiloonta on. Iya. Na mangihut pasal kitab Jeremia, memang kitab Jeremia lang pala sai songon na hubani nabi na legan, termasuk na bani si Musa, na ipataridahkon Naibata dirini hubani si Musa. Tapi adong piga-piga pala ahli mangkatahon, kitab Jeremia termasuk salah sada kitab yang sulit dipahami. Nah, mase sulit dipahami, termasuk apa yang terjadi bani haganupan kitab Jeremia tidak terjadi secara kronologis, banyak alegoris, nah, mana terjadi. Tapi berangkat hita humbani tema utama kitab Jeremia, tema utamanya adalah tentang kedaulatan Tuhan. Nah, dan kitab Jeremia adalah kitab nubuatan. Nah, jadi anggo domma masuk hita humbani kedaulatan Tuhan, artini idah hita sonaha Tuhan sangat berdaulat untuk berbicara, bahkan memanggil Jeremia humbani partapaan nari. Nah, age pe lang tangkas isobut dengan cara apa Tuhan marsahap hubani Jeremia, tapi Jeremia sihol ipake Tuhan. Dengan kedaulatannya, Tuhan mengabaikan semua cara-cara na adong bani panorang ai, tapi tujuanni ai ma laho mandilo Jeremia untuk satu tugas khusus na sihol ipondos hubani, dom hubani aha na bani teksta on. Jadi kitab Jeremia ai ma cerita tentang goluh ni sasahalak na idilo Tuhan, na ipersiapkon gabe nabi, laho memberitahon pesan Tuhan, navi. Kan? Perpanjangan lidah Tuhan hubani bangsa Israel bani panorang ai. Jadi kitab Nabi Jeremia on, ya, menceritakan pekerjaan seorang nabi na margoaran Jeremia, na langsung manjalo domu hubani penglihatan dan nubuatan-nubuatan, langsung manjalo penugasan dari Tuhan. Nah, sonaha carani, saya kira masuk ma hita bani tema utama kitab Jeremia, bahwa yang mau dikupas domu bani tema utama kitab Jeremia adalah tentang kedaulatan Tuhan yang seorang pun tidak bisa mengintervensi ai. Makani pandiloonta pe adalah penuh kepada otoritas Allah. Lang adong na boi manggugat on. Jadi ulang igugat hita pandiloonta on. Idalankon ma lah. Iya. Ai sonaha au, idilo Tuhan, ai na ipilih kuria do au. Lang sonai be. Nah, kan nasiam do mandilo au, lang Tuhan na mandilo au. Lang adong be sonai be. Tapi porsaya hita, ada kedaulatan Tuhan, ada otoritas Allah na mandilo hita bani panggilan sorgawi on, panggilan sorgawi pandiloon ilahi on, ase totap ma hita mandalankon ibagas bulus ni uhur dengan takut akan Tuhan. Ai ra na boi itambai hanami, ondos ma hubani wakil ketua resort. Ya, terima kasih ma hubani Bapak Pandita Resort pakon inang penginjilta Gertino Sahagi. Nah, sebelum hita lanjut hita hubani sesi na paduahon, halani ijon do pendetata, Pendeta BD Sumbayak pakon Pendeta Jahenos Saragih. Ase bere hanami panorang tene manambahi, ase makin talar perikot tanda duon ni tene, ase parlobei bere hanami panorang bani Pendeta BD Sumbayak, baru mangihut holi Pendeta Jahenos. Ya, silakan, Pak. Ya, tertangar do. Tertangar, Pendeta, tertangar, jelas do. Ya, terima kasih. Hita ganupan, Jeremia 1:4 das hubani ayat 10 on, teks na somal do on namin. Tapi halani itempatkon ia bani Minggu Epipanias, Minggu hata talar ni Naibata, mari kita lihat humbani Minggu Epipanias teksta on. Na parlobei, nini ijon, roh do hata ni Jahowa hubangku. Artini ai, talar do bani si Jeremia ise Jahowa. Itanda Jeremia do Jahowa, pag do ia marsaksi, roh do hata ni Jahowa hubangku, lang hata ni tulang. Mangkela, pejabat dunia, tapi roh humbani Jahowa do sora hubangku. Ai ma na parlobei idah hita ijon. Na paduahon, idilo Naibata do si Jeremia. Hita parhorja ni kuria adong do dua pandiloon. Hanami pandita on, penginjil on, idilo marhitei parsikolahan do. Bilang marsikolah pandita, sikolah penginjilan, lang saut pe pandita penginjil gabe son. Nasiam sintua sama sidilo lewat kuria do pemilihan. Anggo lang halani ipilih kuria nasiam, lang saut sintua nasiam. Tapi Jeremia ipilih humbani partapaan nari, membuka kemungkinan di luar ni pandita pakon sintua, bahwa awam juga bisa ambil bahagian pelayanan i tonga-tonga ni kuria. Ya, na lang marsikolah, na lang ipilih kuria pe boi do, halani porsaya ia Naibata do na mamilihsi, hori mambere aktivitas ia i kuria in, mambere pelayanan ia i kuria in, mambere banggal ni uhur ia i kuria in. na isuruh Tuhan in do ahu mambere banggal ni uhur, dan seterusnya. On ma na paduahon, untuk isobut. Usai na patoluhon hita ganupan. Bani teksta on isobut do homa nini ijon aha na laho padason ni si Jeremia. Nini ijon, ahu do hasomanmu laho paluahkon, atap aha hutanahkon bam, ai do hatahononmu. Artini ai, Jeremia selalu dengar-dengaran dengan Tuhan. Janah on do na ipaingat hubanta parhorja ni kuria, ase dengar-dengaran tongtong hita hubani Tuhan. Ase ulang uhurta iboan hita, ulang pikiranta, tapi sonaha pikiran ni Tuhan sesuai dengan hatani. On ma na patoluhon. Usai na paopatkon hita ganupan. Ayat 10 ai ma tugas ni Nabi Jeremia. Mangumpat, marreongkon, dan seterusni, manuan pakon mangarbahi. Hita ganupan, adong do piga-piga bangsa harajaon na laho mancaplok bangsa Israel. Persia, Mesir, Babilonia, pakon satorusni. Gati do sidea targantung hujai, bahkan marguru hujai, manadingkon Jahowa untuk bergabung pakon bangsa-bangsa na legan ai. Nini bani Jeremia, patorsa haganupan ai. Bangsa-bangsa na legan ai pe boi do tegoronmu. Israel pe boi do tegoronmu. Na jelas tujuanmu ai ma laho nini ijon padearhon pakon manuan. Ingat hita, tugasta ai ma padearhon na lang dear ronsi manuan na madear. Itulah tugas kita. Terima kasih ma untuk ai. Usai ai untuk 1 Korintus 13, hita ganupan. Bani 1 Korintus 13 on tangkas do banta bani ayat 13. Tolu na totap. Ai ma haporsayaon, pangarapan, pakon holong, tapi holong ai do tang sibanggalan. Paulus mamake banta bani ayat 1, 2, 3 on ai ma. Boi do hita mambaen na madear. Bagus, silakan saja itu, ya. Atap ise pe marsibere-bere, silakan saja. Tangkas do isobut ai bani ayat 1, 2 pakon 3. Silakan saja. Tapi anggo lang marantup holong, tunggu dulu. Ya. Anggo lang marantup holong, tunggu dulu. On ma na ipaingat banta, halani holong ai do sibanggalan. Silakan berbuat baik, silakan na madear, tapi ingat, holong do sibanggalan bani pambahenanta ganupan. Nah, rekam, terima kasih ma. Ya, terima kasih ma hubani Pendeta Beri Sumbayak. Sonari lanjut ma hubani Pendeta Jaino Saragih. Silakan, Pak. Tertangar, Bapak? Tertangar, Pak. Tertangar, Pak. Jelas do, jelas. Ya. Ya. Na parlobei sahali humbani Jeremia on, refleksiku ai ma, marhite teks on kita dievaluasi, dikoreksi bani panggilan dan suruhan kita. Apalagi on awal tahun. Tidak persoalan, songon na hatahon ni Bapak BD nongkan ai, apakah melalui pendidikan, apakah melalui kuria atap na ija. Na pasti, kita sonari do ma sebagai hamba Tuhan. Jadi, bagaimana panggilan dan suruhan itu kita lakukan secara maksimal dan tidak ada alasan-alasan, anggo Jeremia nongkan ai, tidak pandai bicara, saya masih muda, atau alasan yang lain. Ketika sudah dipanggil, mari lakukan isi dan panggilan itu. Khusus bani teksta on, jangan takut. Ulang mabiar. Kadang-kadang hita on kan biaran do hubani jolma. Apa kata orang tentang kita, bukan apa kata Tuhan tentang kita. Gitu ya. Jadi, on uhur nami sekaligus evaluasi bakku age banta, naha do panggilan komitmen ai, memang borat tugas tanggung jawabta, mengingatkan yang lain, menegur yang lain. Ya, so tadi tata nongkan ai, kalau kita tidak ingatkan orang lain, maka ibotoh hita homa adong kesempatan banta ai, daroh ni itunggu ituntut humbanta. Jadi, bani konteks panorang ai, bangsa Israel begitu keras kepala, begitu egois, bahkan menganggap diri ini lebih hebat daripada Tuhan. Ijon ma na boi pagolpa hita, paingat hita, jangan pernah takut mengingatkan orang lain ketika motivasita baik. Bani mulani do ihatahon nongkan ai, ia hebat ma na salko pakon na legan. Tapi ketika motivasi kita baik, maka suatu ketika dia akan mengerti apa yang kita sampaikan. On humbani Jeremia. Dokkon sai humbani Korintus ni uhur nami, Na ituntut ai ma sada kalimat hataon nami, mari holong itu adalah holong in action. Holong yang melakukan. Apapun teorinya, apapun kalimatnya, berbagai hebat, tapi ketika itu tidak holong in action, holong dalam perbuatan, itu sama sekali tidak berguna. Ai do nini Apostel Jakobus, iman itu harus disertai dengan perbuatan. Jadi, naha do hita melakukan pasal ai, termasuk keaktifanta bani persekutuan, bani kesaksian pakon pelayanan i tongah-tongah ni gereja, teritugas hakiki gereja i. Marilah kita lakukan dalam tindakan nyata, ase dong manfaatni bani halak na legan, lang pitah nokkanai ai, gati sobut hita nokkanai ai, kasih itu bukan hanya learning to knowing, belajar untuk mengetahui, tapi learning by doing. Terima kasih, Bapak. Ya, terima kasih ma hubani Bapak Pendeta Beri Sumbayak, sonai homa hubani Pendeta Jahenus Saragi, makin talarta ne, makin tangkas hubanta, domma tangkas nokkanai marhite Pendeta Resort pakon inang penginjil, makin tangkas ibotoh hita, berarti hubanta haganupan tidak ada alasan, baik dalam waktu baik, waktu buruk, waktu senang, waktu susah, siang dan malam, melayani, tetap melayani. Lang adong be alasan be tene. Ya, lanjut ma. Hubanta bani sesi na paduahon on. Ise humbanta? Saragi. Porhanger. Sintua Jamuliar Saragi, nomor 1. Na paduahon. Porhanger Cipayung lang dong. Lubang Buaya pakon Cibubur. On Lubang Buaya, on Lubang Buaya. Oh. Tua Remansen, na paduahon. Lagi. Ya, dong apa? Ya, paimahon kasomanta, baik ma, humbani parlobei, Sintua Jamuliar Kritan. Terima kasih bani Wakil Ketua Resort, terlebih hubani Bapak Pandita, Pandita Resort, Pandita BD Sumbayak, pakon ni Bapak Pandita Jahenus, pakon ni inang penginjil wanita. Bani Jeremia nokkanai tene. Au mangidah hubani haringgason ni pelayan. Nokkanai ihatahon bahasa hita majelis na ipilih ni kuria. Sedo halani na marsikolah. Hita majelis marlajar sermon. Sermon pe anggo irelevansion hubani perkuliahan ai lang das 2 SKS. Adong do homa dikut sermon, ya, tidak ada persiapan. Artinya bobotnya ai sangat-sangat, ya, tidak memenuhi 2 SKS lah. Nah, anggo si Jeremia memang langsung do Naibata berkomunikasi hubani. Tapi anggo hita majelis, ai ma nokkan marhitehon ni kuria do na mamilih. Nah, bani tugas pelayanan BBM, bersekutu, bersaksi, melayani. Bani ketiga tritugas ai, ada saja majelis itu hanya melaksanakan bersekutu. Hanya bersekutu dia aktif. Dong do homa tipe ni bersaksi. Adong homa tipe ni melayani. Jarang seseorang itu ketika unsur itu melekat pada dirini. Nah, ija do kealpaan ni hanami majelis on ase lang stabil mandalankon tri tugas ai? Ai sungkun-sungkun pertama. Aha do permasalahanni? Ketika tiga unsur tersebut di dalam aplikasi pelayanan tidak bisa maksimal kami laksanakan. Aha do penyebabnya i? Halani lang Naibata do marsora hubani, hubennami, tohonan ai do ma ondos, dan seterusni, dan seterusni. Ahu porsaya, dan seterusni, dan seterusni. Domma dong diutarakan itu. Tapi lang ope boi mendarah daging ai. Apakah penyebabnya itu? Ai ma humbani Jeremia. Humbani Korintus, pasal holong ni uhur. Pasal holong ni uhur. Kita relevansikan dengan topik idilo laho mangkaholongi. Nah, kona Bapak Pendeta Jainus mengatakan action. Action. Ada kita bersama Dia. Kita aktif melakukan holong. Lang pitah sahap asal bunyi, tetapi kita ikut berperan aktif bani halak na betul-betul butuh holong. Nah, naha do sasahalak mangkaholongi orang lain ketika tidak ada holong ibagas uhurni? Ai do lobei pertama. Bagaimana seseorang itu bisa mengasihi orang lain sementara kasih di dalam dirinya tidak tumbuh dan berkembang? Aha do penyebabnya i sehingga tidak tumbuh kasih yang aktif ibagas dirini seseorang? Tontu ai do penyebabnya i sehingga dia hanya berkata-kata. Anggo bani ayat 1, ayat 2, pakon ayat 3. Ai bisa terjadi dalam kehidupan ini. Pintar berbicara. Songon ogung, songon hilap dan lain-lain. Tetapi 4, 5, 6, 7 sampai 13 sulit seseorang itu melakukan. Aha do penyebabnya i? Halani dosanta do ai? Apakah karena situasi do ai? Atau memang domma sonai bangko ni jolma? Ai ma humbennami, terima kasih. Ya, lanjut, bani Turiman Saragi. Ya, dear, selamat haganupan. Selamat tahun baru tene. Selamat tahun baru. Kita apa juga? Sermon. Ya. Malas uhur. Na parlobei bani Jeremia. Anggo ididah kita, ya, kitab Jeremia secara utuh, ya, secara keseluruhan, maka kita akan melihat bagaimana keras dia dan bagaimana jauh pandangan-pandanganni. Nah, on tontu sepakat do hita haganupan bahwa mambasa teks ni ambilanta on, hata ni Tuhan on, kita disadarkan, kita seolah-olah ipasingat, sonaha do pandiloonta, sonaha do bagi proses nongkan ai, tetapi pada saat anggo mangidah Jeremia mangkatahon on, pada saat kita sudah dipilih, maka lang bagianta be horjanta. Artinya, biarkan Tuhan berkuasa penuh menuntun hita, mambobai hita, sehingga aha pe na ihorjahon hita adalah benar-benar halani tuntunan ni Naibata. Makanya, maka kita bisa mengatakan, halani sulit do memang mangkatahon, ikatahon ayat 8, jangan takut. Nah, ibotoh hita bahat tantangan na idompakkon hita, bahat permasalahan, ibotoh hita do memang anggo marhasoman Naibata kita tidak akan takut. Tetapi bani prakteknya, gati do hita memang gabe gobir. Gati do hita sukun-sukun, naha ma patar, naha ma on, naha ma on, naha ma on. Nah, kan ai do na ihatahon Jeremia, lang huboto marsahap, naha do ahu holi, naha do sonon. Nah, Tuhan mengatakan, pada saat Aku memilih kamu, maka Aku akan menguatkan, huhasomani do ho, Aku akan mengulurkan tanganmu, pamanganmu, jolom, ai ma na ihatahon ho. Nah, itu yang menjadi peneguh banta pada saat kita disuruh, kita secara utuh mendapat mandat na humbani Naibata untuk, dan itu menjadi pelantikan banta. Artinya pada saat kita menerima mandat, berat memang mangakuhon, mandalankon sesuai hubani mandat ai. Nah, adong parambilan maka mambere judul on, judul ni ambilanta on adalah dipanggil untuk mengasihi. Nah, ini ayat 10 ini agak rawan tene hubanta, seolah-olah kita datang anggo ibagas holong do hita, maka tanpa motivasi mencabut, maka itu akan tercabut. Nah, artinya ulang ke motivasita untuk, oh, hucabut, tapi pada saat kita dengan kasih, ibagas holong, ibagas damai, lemah lembut, maka itu akan terbangun sendiri. Nah, mungkin saya lebih sepakat titik poin kita harus ke kata-kata membangun, menumbuhkan, ai ma supaya kita jangan jatuh kepada penghakiman tene. Ai ma ra nini uhurnami, ya, mengamini panggilan, suruhan, nongkan ai tidak gampang memang, bahkan pada saat kita berhadapan dengan kondisi na lang songon na iharapkon hita, maka kadang logika kita yang lebih dominan daripada haporsayaon, daripada penyerahan diri hubani Naibata. Nah, ini na gabe singat-singat hubanta pada saat kita sudah dipanggil, mari kita benar-benar marondos bahwa aha pe na ilakuhon hita, biarlah Tuhan yang manontuhon, Tuhan yang menuntun. Nah, dob ai bani Korintus. Nah, ini agak bergeser sudut pandang nami bahwa memang benar, ijon ma taridah bahwa holong masih banggalan humbani haganupan titah. Karena itu kan. Nah, tetapi mari kita lihat di bahasa Indonesia, sekalipun aku dapat berkata-kata dengan semua bahasa, bahkan bahasa malaikat tene, dan sekalipun aku mempunyai karunia bernubuat, huboto haganupan, bahkan memiliki iman yang sempurna, itu tidak ada gunanya anggo lang adong holong. Nah, sekalipun aku membagikan segala sesuatu, marsibere-bere pe au, bahkan hubere diriku untuk berkorban supaya mati untuk orang lain, anggo lang ibagas holong, enggak ada gunanya juga, gitu. Jadi, ijon ma taridah bagaimana holong itu benar-benar lebih utama ibanding haganup. Nah, hubanta memang ini menjadi, ya, singat-singat ma ulaki tene, bahwa kadang kita padaskon sahap, padaskon ambilan, padaskon marsahap pakon hasoman, pada saat kita menganggap diri kita lebih humbani na legan, pada saat kita menegur karena kita merasa kita yang benar, bukan ibagas holong, dob ai pada saat kita padaskon firman, tetapi kita dengan logika pengetahuan kita, maka itu nggak ada gunanya ternyata. Jadi itu dearan ope yang polos, tulus, dengan kasih dibandingkan nongkan ai. Halani banyak orang berkarunia, adong na berkarunia menyembuhkan, ada yang berkarunia bernubuat, ada yang berkarunia ini, berkarunia ini. Age pe ai memang karunia, naha pe ragam-ragam ni karunia ai, pada saat tidak ada kasih, lang marhidorat ternyata. Nah, ini sada singat-singat banta di awal tahun bahwa pada saat kita mangkorjahon haganupan horja ibagas holong, ibagas ketulusan, bukan karena saya begini, bukan karena saya sudah punya karunia ini, saya begini, maka itu nggak ada gunanya. Itu akan hambar, sia-sia, songon tong kosong nyari bunyinya. Jadi lang landing aha na isahapkon hita tene. Makanya kadang jujur aja ya, hanami kadang agak terbeban juga pada saat hita domma mambahen menurut kita ini sudah, ini sudah, ini sudah, kemudian tidak ada perubahan. Nah, ini menjadi koreksi tersendiri do hubannami, jangan-jangan, jangan-jangan, jangan-jangan. Nah, kan jangan-jangan ini ada yang kurang, ada yang harus kita perbaiki, ada yang harus kita ubah pola pendekatannya, pola berkomunikasinya. Nah, ternyata pola kasihnya mungkin yang mesti lebih utama banta bani na mangidangi. Mulai ope pungkahonta tahun 2022 tene, sada hata ni Tuhan yang luar biasa banta untuk memulai tahun 2022 on dengan kasih. Anggo porsaya nami anggo persekutuan kita bangun dengan kasih, maka itu akan tumbuh, itu akan kuat dibandingkan kita dengan yang lain. Nah, jadi, ai ma nini uhur nami bani wakil ketua, terima kasih bani panorang, salam banta haganupan. Ya, terima kasih ma bani Sintua Lemanten, Angir Lubang Buaya. Sebelum das bani pandita, tek adong ope. Silahkan. Lang adong be. Salam. Ya, salam. Ya. Au Sintua John Leberson, GKPS Cipayung. Ya, baik kampa. Ya, sadalan hubani Jeremia on, tongon ihatahon poso dope ia. Janah nai ibahen Naibata ia sebagai juak-juakni. Bani haposoonni on tontu bimbang do ia, janah gobir, lang talup anjaha mangahapkon hadirionni, lang talup anjaha butak ope i lobei Naibata. Ia si Jeremia on bani ayat 6 ihatahon taridah do panolakan marhiteihon ni balosni. Ai ma balos na halus. Tapi hansi pe sonai, tontu Naibata sihol do uhurni torus mambere panotap. Atap pe sebagai kata kunci hubani si Jeremia, ase ulang mabiar. Hansi pe tongon botang-botang do anggo aloni atap pe munsuhni haganupan. Ai do sihol idompakkon si Jeremia, na boi mambahen ia galek anjaha lang margogoh. Jadi songon na isobut bani Hesekiel 3 ayat 9. Songon batu intan tengeran humbani batu loting. Sonai do hupatenger pardompakanmu, ulang ma ho mabiar, anjaha ulang ma ho gobir mangidah sidea, nini Naibata. Ai bangsa sipallawan do sidea, anjaha isobut do homa bani Roma 8 ayat 31. Ai pe, aha ma hatahononta pasal ai? Anggo Naibata hasomanta tontu ise ma imbangta, tontu lang adong imbangta be anggo Naibata hasomanta. Ai ma humbani Jeremia. Sonari masuk hita hubani 1 Korintus 13 ayat 1 das hubani 3. Ijon marhiteihon ni pasal holong, holong ni uhur. Bani ayat 1 ihatahon, husahapkon sagala sahap ni jolma ampa malekat pe, anggo seng adong holong bangku, songon ogung na marolol do ahu. Ai ma bani ayat 1. Ayat 2 na marsibere-bere. Adong do bani tapi marsibere-bere. Padas do holongni memang. Das hubani nomor 3, ayat 3. Na marsilayak-layak. Tontu bani teksta on ipadas do holongni, tapi boli dong pe holong ai, holong na sejujur-jujurni ma namin. Ulang holong na marpangkaut, atap pe holong na mangharapkon imbalanni. Jadi marhiteihon ni ai, terlebih hubani hita majelis, tetap ma mandalankon holong kasih hubani hita sesama hajolmaon bani pargoluhanta on. Jadi bani ayat 13 on homa ihatahon, dong tolu panotap bani haporsayaon, ai ma haporsayaon, pangarapan ampa haholongan. Tapi haholongan ma sibanggalan. Ai ma tang sibanggalan bani pargoluhanta on, bani hita hajolmaon on na porsaya hubani Naibata. Amen. Ai ma na boi padas hanami sebagai tambahan do ai. Bapeng nami, terima kasih ma. Ya, terima kasih ma hubani hita ganupan, sonai homa hubani nasiam, hasoman na dob mambere masukan tambahan. Sonai homa sungkun-sungkun tene. Ondos ma hubani Bapak Pendetata, Pendeta Resort, sonai homa Inang Panginjil, mambere rimpunni. Ya. Oke, au parlobei tene. Ya. Terima kasih ma. Buah-buah pikiran humbani termin na paduahon. Jenges tumang anjaha au laho mangangkat sada kalimat na dob isobut Bapa Porhanger Lubang Buaya nongkan, laho mambalusi atap patangkaskon use pasal sungkun-sungkun ni Bapa Pengantar Jemaat na hun Cililitan. Halani nongkan sungkun-sungkun ai ma naha do sada halak mangkaholongi orang lain sementara kasih tidak bertumbuh dalam dirinya. Apakah ai halani dosa, apakah ai halani situasi, atap halani bangko ni jolma. Ya, domu hubani teksta on, lang alasan halani dosa ase lang boi mandalankon holong. Lang alasan homa halani situasi, lang alasan homa sonai ma au dong nini, ai ma bangko somalni. Jadi mase lang boi ope tongon sempurna songon pandalankon holong ai, atap na maronjolan bani holong na humbani Tuhan ai, idalankon hita bani goluhta siganup ari. Ya, tanpa terkecuali. Halani boi do ninta au domma mandalankon holong, au domma porsaya, au domma dengan hati yang tulus, au domma dengan hati yang suci laho mandalankon ai. Tapi ra do bani sada panorang ninta use ia jolma pe diri. Atap ia au sonai di pe asa pambotohku. Atap hatahononkon ia ai ma na huarusi. Songon si Jeremia nongkan, sanggah lape tangkas itanda Tuhan na mandilosi ai, nini poso ope au. Ai ma halani pitah itanda dirini, ibotoh kemampuanni. Tapi dob posi talar ise Tuhan bani, ijai iakuhon ma, diloham ma au, ijon do au Tuhan. Jadi anggo ungkapan nongkan na isobut ni Bapa Pengantar Jemaat Lubang Buaya, mase boi terjadi na tolu hal on, lang bertumbuh, lang berkembang ope holong bani pangidangionta, anggo dong sonai tanggapanta, ai ma halani lape penyerahan diri secara total hita bani haganupan aktivitasta hubani Tuhan. Kemungkinan boi ope ianggap hita holong halani parsaninaon. Boi ope homa holong halani kasih sayang. Boi ope homa holong halani na legan. Tapi na maksudkon holong ijon ai ma holong na humbani Tuhan. Holong na humbani Tuhan mengatasi segala yang tidak mungkin asal ma hita roh hubani Tuhan in dengan penyerahan diri secara total. Jadi holong na humbani Tuhan ai ma baen hita laho padaskon horjanta, laho pasautkon pangidangionta, sonai homa laho pasautkon age harosuh ni Tuhan bani goluhta on. Tene. Iya, jadi ai ma na boi husobut domu hubani sungkun-sungkun nongkan. Jadi lang alasan ai pardosa dope hita, lang tardalankon holong na humbani Tuhan ai, ninta kan. Lang homa tarhatahon, ia on ma situasi Covid sonari, borat do na masa on, lang tarpadalan holong. Anggo domma iondoskon hita dirinta hubani Tuhan, Anjaha ihorjahon hita harosuh ni Tuhan, ijai do hita dimampuhon laho pataridahkon holong na humbani Tuhan ai. Ya, terima kasih ma. Ya, otik hambannami, domu bani sukun-sukun ni pengantar jemaat nongkan. Na parlobei tentang BBM on, tentang bersekutu, bersaksi dan melayani. Jadi adong mangkatahon bahasa gareja na manggoluh, ai ma gareja anggo taridah sebagai satu segitiga sama sisi. Segitiga sama sisi, na taridah ijai adong persekutuan, kesaksian, dan pelayanan. Na hatolusion lang boi ipisahkon. Nah, ai ma gereja na manggoluh, gereja yang hidup. Artini haganupan na tolu on harus terintegrasi dengan baik. Ai ma na isobut pelayanan yang holistik. Jadi lang parsial pelayananta. Jadi lang adong boi mangkatahon, au ijon ma au. Au ijon ma au, au ijon ma au, halani haganupan ai satu kesatuan yang harus songon aha do, anggo adong mangkatahon tungkunan tiga nini kan. Nah, tungkunan tiga. Nah, aha ma anggo matungku? Lang ijai sada, timpang, madabuh do na i atasni. Nah, jadi gerejanta pe akan semakin kuat ketika hatolusion ibarat tungkunan tiga. Nah, bahkan adong do manambai homa, adong sampai opat, lima, lang Tritugas be sonari, matambah pendidikan homa ipamasuk. Tapi na umum memang na tolu on dope. Tapi domma adong piga-piga gereja na manambai on, bahkan domma adong Paskah, ini kan sampai lima. Adong mambaen opat. Tapi na umum banta, age hita GKPS tolu dope. Tapi na sihol sobuton nami, naha do hita memahami bahwa pelayanan kita adalah pelayanan yang holistik. Na adong taridah ijai persekutuannya, taridah ijai kesaksiannya, janah taridah ijai pelayanannya. Lang boi mago on humbani diri ni sahalak pelayan. Nah, age pe tongon ya, martalenta do hita haganupan. Tongon do ai. Lang boi iabaihon hita talenta na adong banta. Tapi haganupan na mandalankon talentanta on hita dalam rangka mewujudkan Tritugas gereja. Nah, sedo pitah mewujudkan persekutuannya, ansih, mewujudkan kesaksiannya pitah, mewujudkan pelayanannya pitah. Tapi ningon taridah ai sebagai sebuah pelayanan yang terintegrasi dengan baik. Nah, jadi naha do hita on sonari, na alpa do hita, sebenarnya lang na alpa hita mangkorjahon on. Nah, halani aha pe horjahon hita sebagai gereja, sebagai pelayan, na tolu on pasti do mangihut bani haganupan pelayananta. Sanggah melayani hita, terbersit do ijai kesaksian. Sanggah marsaksi hita, bahkan domma adong age bani model D do ai bani ambilanta, domma adong ijai persekutuanta. Jadi na tolu ai taridah do ai bani age aha pe horjahon hita. Sanggah mandoding, sanggah song leader, sanggah marambilan, sanggah manohu hasoman na boritan, haganupan ai pataridahkon Tritugas gereja. Sehingga bani na mandalankon on, naha do hita ase boi mangidah songon diri ni si Jeremia. Tongon sadar akan kelemahan hape porlu do. Nah, ai sipata kan harus hita ulang sadar akan kelemahanta, atau jangan-jangan lang ibotoh hita ija kelemahanta. Nah, satu hal yang menarik dari Jeremia, dia tahu di mana kelemahannya. Nah, justru dari kelemahannya ai ma ipabotohkon hubani Tuhan, Tuhan datang melengkapi kelemahannya, menambal kelemahannya. Atau sebagai majelis kita lang ibotoh hita ija kelemahanta. Sehingga adong halak mangkatahon ya, ketika kita tahu kelemahan kita, ya jangan pernah bermain di kelemahanmu. Cari kelebihanmu, bermainlah di sana. Nah, ase boi hita benar-benar menjadi pelayan yang baik. Na paduahon ya marsidalian memang. Jadi apa ni sebut ni Pak Porangerta Cililitan, ya naha do nani na lang marsora do Naibata, marsora do tapi gati hita marsidalian. Songon dodingta i ulang ham marsidalian. Buei sidalianta, buei sidalianta gabe ai alasan lang mangkorjahon Tritugas panggilan gereja on. Nah, Tritugas panggilan. Baru na paduahon, naha do hita ase ulang mabiar, halani ibere Naibata do jaminan hubanta ase ulang mabiar. Nah, bahkan Tuhan perlengkapi si Jeremia, Tuhan perlengkapi hita homa laho mangkatahon na domu hubani aha na ipabotohkon Naibata hubanta sipadasonta hubani kuria in. Janah na parpudi, ase totap hita paratah-ratahkon panggilanta on. Na ipabangkit Naibata do hita. Nah, bani Jeremia hatahon sampai dua hali hatahon ai, hupabangkit do ho. Nah, sakira on pe lang boi hita marguru-guru pasal pandiloonta on, marguru-guru pasal bagaimana Tuhan memanggil kita. Nah, sedo hita na melamar, Bapak, songon Jeremia. Bukan Jeremia yang melamar, tapi dia yang dipilih. Nah, jadi lang songon perusahaan on na melamar. Lang, tapi terpilih dari sekian banyak orang. Ase boi hita tongon-tongon diistimewakan mangkorjahon horja on, ase sebagai gereja na manggoluh, sebagai pelayan na manggoluh dalam tanda kutip, mari kita mangkorjahon pelayanan on secara holistik dan terintegrasi dengan baik pakon hasoman jolma, dan terintegrasi juga dengan Tuhan na mandilo hita. Ai ma otik, Pak Wakil Ketua, Tulang. Ya, terima kasih ma. Jadi domma salosei parsermonanta, terima kasih ma hubani nasiam, pandita nami, sonai ma yang penginjil, na dob mangubahon, pakon Pendeta BD, sonai ma Pendeta Jahenos tene, na mambere, na manambahi ibani hatorangan ni perikopta ibani borngin on. Sonai ma hubanta, na dob mambere sharing, na manungkun, na mambere tambahan ibani parsermonanta, andohar ma marhite parsermonanta on, makin talar holong i tongah-tongah ni pelayananta ija pe hita melayani. Ya, terima kasih. Jadi, paima itutup holi sermon, holi na manutup sermonta holi doding, anggo boi boan Sintua Ondaros Sumbaik holi doding, pakon tonggo humbani Sintua John Jansen Purba, Portua Sinode Bolon. Jadi das ma hubani tugas-tugas humbanta, parlobei bere nai panorang tugas-tugas humbani GKPS Cililitan. Silakan, Pak. Ya, terima kasih. Tarbege do? Bege do. Tartangar do. Ya. Oke. Selamat tahun baru buat ganup. Selamat. Nah, jadi tugas-tugas hun GKPS Cililitan, na martugas bani ari Minggu, ambilan Pendeta Jahenos Saragi, agenda Sintua Desbai Saron Saragi, doding Sintua, sorry, doding Sama Sakimanda Purba, warta dan doa syafaat Sintua Tonggi Raja Purba. Janah bani ari Minggu adong sada pandidion tene. Jadi ase ipersiapkon tim kebaktian ma doding na mardomu hujai. Nah, berikut ni hubanta majelis, ari Rabu ibaen hita do pangapohon i rumah duka i UKI bani hari Jumat. Jumat malam, parmasukta jam 7. Jadi hubanta majelis, janah hubani nasiam ketua sektor ase share i grup, halani baenonta do pangapohon i rumah duka bani parujung goluh ni Bapa Lukman Sibarani, simatua ni Bapa Sintua John Edward Saragih. Jadi ai ma tugas-tugas hun GKPS Cililitan. Terima kasih ma. Ya, mangihut hun GKPS Lubang Buaya. Holi Sipayung pakon Cibubur. Ya, silakan, Pak. Ya, dear, salam banta haganupan. Tugas-tugas bennami hun GKPS Lubang Buaya untuk ibadahta hari Minggu, bahasa Simalungun model A, na martugas Pendeta Hamonangan Sinaga ambilan, Sintua Sarmensius agenda, janah Samas Januarman Sitanggang siboban doding. Na dob ai patugahkon nami homa ni banta haganupan, domma mardalan dear sidang majelis i GKPS Lubang Buaya bani minggu na salpu, janah irencanahon hita sinode jemaat iadongkon bani Minggu tanggal 6 Februari 2021. On hubotoh ija holi hita mansahapi, tapi informasi awal humbannami hu Lubang Buaya, anggo lang adong perubahan, na jelas untuk PA, haganupan PA, mungkin icuba hanami ma secara tatap muka, ipungkah hubani PA lansia tanggal 5 Februari, dob ai sermon pe iusahahon holi tatap muka, pakon partonggoan secara online, tapi tolu sektor. Anggo kebaktian parmingguan totap pe songon na sonari margiliran per sektor. Ai ma ra tugah-tugah humbannami. Terima kasih. Ya, lanjut. GKPS Cipayung. Ya, dear, salam ma hubanta haganupan. Na mangidangi bani kebaktian Minggu tanggal 30 Januari 2022. Kebaktian na parlobei pakon kebaktian na paduahon, ai ma penginjil wanita Bertina Boru Saragih. Liturgis, kebaktian na parlobei, ai ma Sintua Rosmina Haloho, kebaktian na paduahon, ai ma Sintua Relina Sinaga. Siboan doding kebaktian na parlobei, Sintua Jalas Pensilalahi, kebaktian na paduahon, Sintua Berdikarin Sinaga. Penegasan warta, kebaktian na parlobei, Sama Sri Marliana Sinaga Girsang, kebaktian na paduahon, Sintua Rudi Hartawan Girsang. Galangan, kebaktian pertama na parlobei Sintua Ludirson Saragih pakon Sintua Jan Luberson Sinaga, kebaktian na paduahon Samas John Priso Pandi Purba pakon Sintua John Apriko Sitopu. Model liturgi hari Minggu ai ma model A, baik kebaktian na parlobei pakon na paduahon. Janah ijon hubani siboan tonggo holi, pengendoan ase iboan ibagas tonggo ai ma Bapa Horasman Sinaga. Bapa Horasman Sinaga ai ma bapa orang tua ni Sintua John Robinson Sinaga, wapor GKPS Cipayung. Ija Bapa Horasman Sinaga on sonari i ruang ICU Rumah Sakit Tentara Pematang. Ya, sonai ma ipadas hanami, tingting hun GKPS Cipayung, ya, ipadas hanami bani Wakil Ketua Resort. Terima kasih ma. Ya, lanjut hu GKPS Cibubur. Horas banta haganupan. Horas. Selamat tahun baru. Selamat tahun baru. Ya, tugah-tugah humbani GKPS Cibubur. Na parlobei ai ma pasal ibadah kebaktian hari Minggu tanggal 30 Januari, parmasuk ni jam 10. Na marambilan Pendeta Juniaman Saragih, agenda Sintua John Liwat Purba, siboan doding Samas KDD Purba. Siboan tingting Sintua Roy Jeprin Girsang, persembahan pemerhati Sintua Doharman Sitopu pakon Sintua John Sinar Garingging. Model ibadahta halani adong acara khusus hari Minggu on, acara dalam rangka ulang tahun GKPS Cibubur na pa-14 tahunkon. Ai ma ibahen model khusus, diadakan setelah ibadah tene perayaan. Dob konsi ai adong do homa iadahon bani dob konsi selesai ibadah, ai ma pangapohon bani keluarga Sintua Sariaman Purba, na martugas ambilan Pendeta Juniaman Saragih, na maragenda Sintua Sahat Purba. Janah ibagas ibadah adong do homa ipamasa hita pandidion, halani ai hubani siboan doding, boi ma ibuat doding, halani ipangindo hanami bani pendeta resort, ase bahen hita ma berbahasa Indonesia tene, bani acara khusus untuk pandidion bagas panorang satorap on. Konsi ai jadwal rapat untuk GKPS Cibubur, rapat majelis ipamasa bani tanggal 13 Februari, sinode jemaat tanggal 20 Februari. Ase mungkin boi ma Domma ipadas hanami toguh-toguhon hubani sekretaris resort, mungkin boi marsituran hanami sihol mendampingi hanami bani rapat on, bani pengurus resort. Nah, i ma toguh-toguh bani hanami. Terima kasih ma. Ya, terima kasih ma hubani nasiam PMJ, humbani opat jemaat tene domma padaskon toguh-toguh ibani jemaat masing-masing, tambah toguh-toguh bani resort. Ibani borngin on ma ipungkah hita bani sermon gabungan na parlobei. Jadi untuk sermon berikut ni sermon lokal mardalan ma songon na normal, tapi masalah kondisi ini disesuaikan dengan jemaat masing-masing. Jadi hanami humbani pengurus resort lang boi paksa hanami harus haganupan tatap muka atau harus melalui online. Naha mangihutkon kondisi na sidearan ma i jemaat masing-masing tene, berkoordinasi ma langsung pakon pendeta resort, atap tatap muka atap melalui Zoom i jemaat masing-masing. Jadi undani sermon gabungan te bani bulan Februari tanggal 9, asa kita mata. Jadi ai ma na parlobei, na paduahon sesuai hubani tugah-tugah humbani sekretaris resort, ibani ari Sabtu on tanggal 29 Januari 2022, bahenonta do verifikasi hubani opat huria. Ipungkah jam 9 pagi, marianan i GKPS Cililitan. Jadi anggo surat ni sekretaris resort domma ibaen nangkin ai jadwal-jadwal ni isana parlobei pakon na mangihut. Usahahon hita ibani sadari ai salosei tene. Jadi pangindoan nami bani nasiam haganupan bendahara songon homa sekretaris setiap jemaat masing-masing ilengkapi ma dokumen-dokumen ni, anggo boi na dob ibagi isian-isian verifikasi ai na dob ibagi humbani sekretaris resort, ai ma isi hita. Boleh boi sarupa ganupan tene. Ya, ai ma bannami, adong tambahan hubani sekretaris apa pendeta resort na. Silakan. Ya, tambahan nari hubani pengurus seksi tingkat resort. Verifikasi ai bani minggu berikut ni tene, ai ma tanggal 5 Februari 2000. Ya. Ya, ipungkah mulai jam 9 pagi hubani na opat seksi tene. Margiliran. Ai tambahan tulang, terima kasih. Ya. Humbani pendeta resort adong tambahan, Pak? Ya, lanjut tulang. Lanjut ma. Ya, terima kasih ma. Halani domma salosei haganupan aha na dob nangkin ai tangar hita sebagai tugah-tugah humbani setiap PMJ masing-masing, ase horjahon hita ma tene, andohar ma pelayananta ibani minggu-minggu on untuk selanjutni Tuhan Naibata mampargogohi hita, memberkati, ase boi dear pelayananta hamuliaon bani Tuhan. Jadi ase ondos ma hubani mamboan doding Sintua Ondaros boru Sumbayak, holi manutup bani tonggo Sintua John Jansen Purba. Ya, silakan. Pak tulang, aha lobei pengurus resort sekolah minggu, adong tugah-tugah ni sidea. Sihol marsak sidea? Iya. Ya, sebelum itu tutup. Adong pengurus sekolah minggu, Sintua Rini. Ya, ya. Ya, selamat malam buat kita semua, selamat tahun baru. Terima kasih buat kesempatan yang diberikan. Info kami dari sekolah minggu bahwa Sabtu ini, 29 Januari, kami mengadakan Bona Tahun dan Sermon Perdana untuk sekolah minggu Resort Cililitan. Yang bertugas di situ adalah full timer semua yang di Resort Cililitan, yaitu Pendeta Juniaman, Inang PW, dan juga Pendeta Hamonangan. Dan tanggal 5 Februari, kami juga akan mengadakan webinar untuk anak-anak sekolah minggu yang didampingi oleh orang tua. Mengingat masa-masa sekolah yang saat ini yang labil masih ada PTM, ada online. Nah, itulah kami membuka webinar. Jadi untuk sekretaris tadi yang untuk info verifikasi seksi, mungkin jam untuk sekolah minggu bisa agak dirubah ya, mungkin tidak bisa pagi. Karena di situ webinar, Pendeta Juniaman juga yang akan membuka ibadah webinar kami. Untuk pembicara dari tim kesehatan, Dokter Erida Manalu dari GKPS Cililitan, mengenai pendidikan, Kak Eci Saragih dari GKPS Cibubur. Ya, itu info dari kami seksi sekolah minggu. Terima kasih. Ya, terima kasih. Tambahan tugah-tugah hubani seksi sekolah minggu resort tene untuk jadwal acara sidea. Ya. Jadi, anggo lang adong be, ase ondos ma, nangkin ai hubani sibuat tonggo, ulang lupa manonggohon bani jemaat Cipayung tene, Bapak Horasman Sinaga. Ya. Ya. Bani na manutup parsermonanta ibagas bodari on, Mandoding hita Haleluya nomor 497, bait 1. Holong ni Jesus manggomgom ganup kuria. Holong ni Jesus manggomgom ganup kuria, na patotapkon hasadaonta i. Damei ni in ma manrahut paruranta, idop uhur ni batar-batarta i. Damei ni in ma manrahut paruhuranta, idop uhur ni batar-batarta in. Martonggo hita. Pinuji ma Ham Tuhan, marhitehon ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhan janah sihopkop hanami. Malas uhurnami ibagas panorang on, domma ipungkah hanami parsermonannami tahun 2022 on. Ase marhitehon ni topik na ibahas hanami, idilo laho mangkaholongi. Porsaya do hanami haganup juak-juak-Mu saresort Cililitan, idilo Ham do hanami laho mangkaholongi haganup kuria in, marhitehon ni horja pangidaonnami layur bani tahun 2022 on. Lang margogoh hanami, anggo lang iurupi Ham hanami, ibohali Ham hanami laho mangkorjahon in haganupan, o Tuhan. Tapi mangunsagahkon holong na hun Bamu, janah in do homa Tuhan iahapkon hanami, ilupusi hanami tahun 2021, domma 26 ari jalani hanami tahun 2022 on, in ma halani holong-Mu. Ai do homa na gabe bohal nami Tuhan, laho mangkorjahon haganup horja pangidangion layur bani tahun 2022 on. Tarima kasih ma nami Bamu tongon Tuhan, marhitehon ni hata-Mu in ma homa hanami, gabe boi tongon hanami lambin ringgas, ringgas mangkorjahon pandilaonnami, ija pe hanami tongon Tuhan mangidangi. Tarima kasih ma sombah nami Bamu tongon Tuhan. Ibagas panorang on, sada hanami manonggohon kuria-Mu saresort Cililitan on, ase bani haganup pardalanan ni kuria, na mandalankon haganup program kerja tahun 2022 on, ajari pargogohi Ham hanami. Ase boi tongon ihorjahon hanami tongon Tuhan in haganupan, gabe hamuliaon ni goran-Mu, malas ni uhur homa hubannami haganup tarlobih kuria-Mu saresort Cililitan on. O Tuhan Naibata Bapa nami, ibagas panorang on Tuhan, unduk uhurnami, itonggohon hanami do hinolongan ni uhurnami, ai ma orang tua ni Bapa Sintua John Luberson Sinaga, ai ma Bapa Horasman Sinaga, na sanggah sonari irawat i Rumah Sakit Tentara Pematang Siantar. Bamu ondoskon hanami haganup paralatan, sonai homa tambar na pinakei ni Bapa in, ase boi tongon Tuhan ia jumpahan hamalumon, marhitehon ni pasu-pasu-Mu, margogoh tongon ia tongon Tuhan, totap homa marondos, ronsi keluarga na mangabaru pe hu Bamu do ondoskon hanami, ase ibagas hasabaron, ibagas totap sidea Tuhan marpangarapan marondos pitah hu Bamu, ase aha pe na terjadi i tongah-tongah ni haganup pargoluhan nami, Ham do tongon Tuhan na gabe haondosan ni haganupan in. O Tuhan Naibata Bapa nami, bagas panorang on pe, sada homa hanami martonggo bani keluarga tinading ni Bapa Sibarani atap pe Opung Tika, ai ma bapa simatua ni Sintua John Edward Saragi. Na parlobei tongon Tuhan marujung goluh, bani haganup acara na marpardomuan hujin, sonai homa tarlobih kuria-Mu GKPS Cililitan, na laho mangadongkon ibadah pangapohon penghiburan bani ari Jumat malam, Bamu do mandoskon hanami, ojur Ham hanami haganupan Tuhan. Ase bani haganupan tugas nami, bani melayani kuria-Mu, janah mambere pangarapan hubani keluarga, ase boi homa haganup keluarga tinading ni orang tua nami ai boi podas tarapoh. Tarima kasih ma sombah nami Bamu tongon Tuhan, bani haganupan aktivitas nami, terlebih i kuriamu saresort Cililitan on, porsaya do hanami mangusagahkon holong pakon idop ni uhurmu, boi do tongon Tuhan ihorjahon hanami haganupan in. Age pe sanggah ope idompakkon hanami pandemi COVID-19 on, hubamu endoskon hanami, marhitehon ni parsermonan nami pe layur tahun 2022 on, patorsa Ham haganupan, baik pe ai na ilakuhon secara offline, sonai homa ni age online, hubamu homa endoskon hanami. Lang ma pangkurangi haporsayaon nami in, lang ma pangkurangi harajinon nami, haringgason nami in tongon Tuhan, laho mamuji pasangapkon Ham, sonai homa age malayani kuriamu. Tarima kasih ma sombah nami tongon Tuhan, domma marpunsa parsermonan nami, hubamu do endoskon hanami daging pakon tonduy nami ibagas bodari on, laho silsil hanami istirahat i podoman nami. Ham homa tongtong mangkasomani hanami. Ase bani haganupan Tuhan istirahat nami in, gabe parlapan gogoh ma bannami in, laho mangkorjahon horja nami use bani panorang patar, lambin margogoh hanami, totap homa na domu bani harosuh ni uhurmu. On ma tonggo pakon edekedek nami Tuhan hubamu, janah parlobei salpuhon Ham dosa palanggaron nami. Ase talup janah siat tongon pangidoan nami on hu lobei-lobeimu. Balosi Ham ma Tuhan, ibagas goran ni Anakmu, Jesus Kristus Tuhan, sihophop janah sipaluah hanami. Amen. Ase riap ma hita manonggohon songon tonggo na pinodahkon ni Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami buei Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani hita haganupan. Amen. Amen. Ya. Horas ma banta haganupan. Horas. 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 Selamat beristirahat. Selamat malam. Selamat malam. Malam, malam. Anak Medan, mohon izin. Berpisah untuk bertemu kembali. Anak Medan atau anak Binjai? Anak Medan. Selamat malam. Mohon izin. Medan ya. Oh, iya, Pak, iya, Pak. Selamat malam, mohon izin. Oke. Pak Saragih, anak Medan.